kadagiti online. Agyaman tayo, numampay sa di naman ti ayan dito'y di paar ti Metro Manila, kastamet ti pagilian tayo, ken kangronaan na, dagiti adda, kadagiti na dumadumang suli ti lubong. Ayan nyo man, kaya tagyamang kami, tagtultuloy nga panakipasetyo, iti serbisyo tayo, winugimong tayo, dito'y Central United Methodist Church, Ilocano Service. Ket kastamet nga kablaawan tayo dagiti amin nga first timer nga makadua tayo iti daytoy nga agsapa. Kidawik man dagiti first time nga makadua tayo no adda kayo ditoy kabsat tumakder kayo man. Ket tagyamang kami tagtultuloy nga panakikaaddayo. Ayan, nagyamang kami. Gyamang kami ti kaadda dagiti kakabsat tayo. Ken kastamet nga makipagrik na tayo ti ipapanaw ti maysa kadagiti pamilya ti Maranyon family nga naggapu pa iti Lantap UMC kita tultuloy nga idanon mi kas gunglo gimong ti Ilocano Service iti panakipagrik nami ti ipapanaw iti pamilya Maranyon. Kidawit man pa nagtakder iti Maranyon family no naimbag nga bigat yo amin kakabsat. So dakit naggapu ijay Lantap UMC. Ayan, ijay Lantap, Nueva Vizcaya. Kaya tagyamang kami iti panakipasetyo no mampay iti likudan iti liday iti ipapanaw iti maysa nga paset kadagiti pamilyayo. Kaya tagtultuloy nga kararagmi iti Diyos ti kumuyog kanyayo ti likudan iti liday nga gapu ti ipapanaw ti ni kuya iti nangruna iti si Bubukel nga pamilyayo. Ken kasnamet nga kablaawan tayo amin dagiti agkasangay nga kakabsat tayo iti daytoy nga kanito no adaman dagiti agkasangay nga kakabsat tayo iti daytoy nga kanito ket kidawi mi nga tultuloy kami nga kablaawan da kayo iti naragsak ken naparabor nga panakaabot yo iti maysa nga tawen manen kadagiti bibiyag yo ken kastamet kadagiti nakadanon ti anibersaryo kadagiti kasarda no daman kanyayo iti nagbabaitan tayo tultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo Dios kadagiti bibiyag yo. Ken kastamet nga maangay iti recognition Sunday into no July 7, kas panang bigbig tayo, kadagiti anak tayo nga naglipas, nakaawat iti honor, awards, naglipas iti kinder, naglipas ti elementary, high school o grade, junior high o senior high, college, nagmasteral man kayo, nagdoctorate man kayo, kakabsat, kidawik man nga mangala kayo ti form iji likod adda ti Google form paki fill up yo tapno kasnaket mabigbig kayo nto no July 7 kita ito iti gundaway nga iruknoy tayo ti panagyaman tayo kadagiti paset kadagiti pamilya tayo nga naglipas nakaawat iti na duma-duma nga honor ken awards iti daytoy nga naglabas nga school year 2023-2024. When saan pakitid yo man kada fiscal desk ni Nanay Sel ni Ate Sol no data ayon kini Ate Sol ken dagiti lay leader tayo ni Ate Linda ken kastamet ken ni Ate Marjorie dati pangulo tayo tata. So pakitid yo di form wenno saan isurat yo ti papel tapno kastak at mailista kayo kadagiti mabigbig to no July 7 nang nangruna kadagiti anak tayo nga naglipas nakaawat ti honor. Ken kastamet nga tultuloy nga suportahan tayo man iti multipurpose building tayo agyaman tayo ket sa pala ko ba karkararagmi ti panang tultuloy nga panang support tayo iti daytoy nga proyekto tayo. So nalpasen DJ foundation na ket tultuloy nga karkararag nga bendisyonan na tayo nang nangruna kastamet dito Ilocano Service tapno agbalin tayo mat nga paset ti panakaipatakpasdek na daytoy nga building paset ti proyekto ti iglesia tayo. Ken kastamet nga kidawek man ti multimedia nga adda ti pabuya da kanya tayo multimedia.
Ay humihingi din po ng kapatawaran sa aming kasalanan, sa aming pagkukulang sa kalikasan. Sa buong community, nagkaroon din po kami ng tree planting sa iba't ibang mga eskwelahan entire Metro Manila. Salamat, Lord, over your creation, the birds of the sky, the fishes of the sea, Lord God. Sa lahat, Panginoon, ang kalikasang pinagkatiwala mo sa amin, kasama ang mga puno. You've been hiding in the shadows way too long. You always thought that you were weak, but babe, you're wrong. And who cares if you might mess it up? You're stronger than the others think. And who cares Yung isang hektarya na tinamnan natin ng kahoy ay pwede ho siyang sumipsip ng 500 drum ng tubig. and shine, darling, go ahead and shine, my dear. 'Cause who cares if you might mess it up? Just shine. We are gathered in praising and thanking God because we are here to plant a seed of this tree so that we are a part of this mountain. We came together here in any circumstances arises in life. We continue to do praising God because there is God waiting for us. Happy anniversary, Central UMC! Happy 125th anniversary, Central Church! Ito na po yung culminating ng 125th anniversary ng Central United Methodist Church and the tree planting here at Antipolo. Panguluan, iti Ilocano Service, iti naangay nga tree planting tayo, iti Marikina Watershed, iti banda ti San Jose, Antipolo, Rizal. Kitagyaman tayo kada fiskal, nangidangulo, ken kastamet ti kabuan, iti Central UMC, iti daytoy nga aramid. Ken kastamet, daytoy ti may ka-50 ket maysa nga Domingo, tayo iti daytoy nga conference year, ket into no Domingo ti maudi nga conference year iti 2023-2024, ket kaspaset ti panagyaman ko kas pastoryo ti Ilocano, agyamanak tagtultuloy nga presensyayo kadagiti amin nga aramid ti iglesia tayo, numan pay face to face, ken kastamet kadagiti adda ti online nga kakabsat tayo. Agyamanak met kadagiti amin nga datdaton nyo a pagkapullo ken amin nga sagsagot yo nga impayo sa laing nga ti kabuklan iti Ilocano Service ken nudiket ti kabuan iti iglesia tayo dito Central UMC. Agyaman nakmet kadagiti amin nga nakipaset ti panangidangulo kas pastoryo kadagiti amin nga visitation tayo kastamet ti timpuyog choir ken visitation team. Ken agyaman nakmet kadagiti support tayo ti umuna nga tawen kas pastoryo iti Ilocano Service. Kadagiti amin panakipasetyo iti Ilocano Timpuyog nga idangulwan ni Judge kas manursuro tayo ken kastamet kadagiti amin nga aramid tayo iti Sibubukel nga iglesia tayo. Agyaman nakmet iti panakipasetyo iti anniversary tayo iti Timpuyog ken kastamet iti iglesia tayo. Ken dagiti amin nga programa aramid iti nurture, outreach, witness, agyamanak ti agtultuloy ket sapay la kumata han kayo nga mabannog wenno saan kayo nga agbalbaliw nga agtultuloy nga mangsuporta kadagiti aramid tayo nga intultuloy met dagiti mununa ngem kanya tayo. So kidawek tagtultuloy nga panaki
pasetyo kadagiti amin nga aramid nang nangruna kadagiti programa ti nurture, outreach, witness ken kastamet dagiti aramid tayo iti daytoy nga gunglo tayo ditoy gimong iti Ilocano service. Ket kumet nga pakamo kanyayo nga intuno ating alawas na siguro kay aglive ti pastoryo agawid nak lang met biit apang ko lang met suknalan dananang kintatang ko so nga by Tuesday siguro agawid ak gingana Saturday tapno kas takit bumisita met kadagiti naganak ko tanim nasurok nga duatawen kurang-kurang nga duatawen moten nga nakaawid ijay probinsya tayo kaya tultuloy nga kastamet agyaman nak si Bubukel nga support tayo ti aramid ti Ilocano service. Sige kakabsat kidawik man ti panagtakdir tayo kablaawan tayo man ti tunggal maysa abrasain tayo, arakupin tayo, dagiti kakabsat tayo at ipakita tayo iti panagiinayat kas maysa nga timpuyog dagiti Kristiyano. Iti may basa nga epistola maadaw iti may kadwa asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto iti makainem nga kapitulo bersikulo nga umuna aging gana iti sangapulo ket talo ket kasto iti mabasa. Ngarud iti panakipagtrabaho mi iti Dios ipakaasi mi daytoy kada kayo. Naawat yun ti parabor ti Diyos, ket diyo ipalubos nga awan kapaypayan na. Tako na ti Diyos, ipangag ka, ididumteng ti tiyempo apan nakaipaay na. Tinulungan ka, ididumteng ti aldaw nga isalakan ka. Dumngeg kayo, at tuyan ti tiyempo, ang maiparabeng, itan ti aldaw apan nakaisalakan. Di mi kayat nga adda pakababalawan, ti panagserbi mi. Isot gapunang ikagumaanan mi alapdan, ti panagbasol ti siya sinuman. Ipakita mi ket di nga adipen na kami, iti Diyos, iti amin nga aramid mi. Itured mi, asi aanos dagiti sa gabaen, pakarigatan ken pakariribukan.
napangpangor, na ibalbalod ken naluglugaban kami. Nabambanog kami ket napadasan min tinapuypuyatan ken nabisbisinan. Babaen iti kinaanos, kinadalos panakaamumi iti pudno. Kinaanos ken kinamana nga asi, na ipamatmat min nga adipen kami iti Diyos. Babaen iti Espiritu Santo, babaen iti napudno nga ayatmi, babaen iti panangipakaamumi iti mensahe ti kinapudno, ken babaen iti panakabalin ti Diyos. Kinalinteg ti igami adumarop, ken mangsalaknib iti bagimi, mapadpadayawan ken mapadbainan kami. Mairururo men ken maitantanok kami, kunada nga ulbod kami, ngem pudnumet ti sawen mi. Kunada nga awan makamammo kada kami, ngem agdidinamag kami, kasla natay kamin. Ngem kas makita yu si bibiyag kami. Oray na maparparigat kami saan kami amatay. Oray na mapaladingitan kami, naragsak kami lata. Kasla napanglaw kami ngem nabaknangen ti adu at tao. Kasla awan kami ngem kinaagpayso na addaan kami. Tattao iti Korinto, pulos nga awan inlemeng mi iti panagsaumi. Inlukat mi ti puso mi kada kayo, di mi rinikpan ti puso kada kayo. Da kayo tinangrikep iti puso yu kada kami. Ita kasao kayo akas pudnong anak ko. Ipakita yu met ti iso met laeng arik na, amarik nami kada kayo. Luktan yu ti puso yu. Kidawek man, ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ti nasantuan sa ni Apo, manipod ti surat ni San Marcos, ti may kapat nga kapitulo, ti versikulo 35 ket 5, aging gana 40 ket maysa, ket kastoy ti mabasa tayo. Idi sumipngeten iti dayta met laeng nga aldaw, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, bumallasiw tayo. Pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bangka nga ayan ni Jesus ket bimallasiw da. Adda pay sabsabali bilog a nakikuyog ken kuana. Pagamwam naghangin ti nakapigpigsa. Timmaod dagiti dadakkel a dalluyon anang sabsabwag iti bangka. Iti kasta ngan-nganin mapno ti bangka iti danum. Adda ni Jesus iti kutit ti bagyo, ti bangka, matmaturog ama nakapungan, niriing dagiti adalan na, maestro, kinunada, awan ayaan yaman na kengka, no lumned tayo. Bimangon ni Jesus, ket binilin na ti angin, agsarding ka, sana kinuna ti dalluyon, agtal na ka. Nagsarding ti angin, ket nagtal na ti dalluyon, kinuna ni Jesus kadagiti adalan, apay nga agbuting kayo, awampay kadi pamatiyo, ngem kasta unay ti buting da, ket kinuna iti maysa ken maysa, anya ti kinat katatao na daytoy, uray ti angin ken ti dalluyon, agtungpal da ken kuana. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadaingeg, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Sasaun anaragsak sa uamamabiyag di sasaun anaragsak sa uamamabiyag.
Diyos ti mapadayawan, ti mensahe, ti koro, nga intay nang gigan, iti daytoy nga kanito. Bagyo ti biag, wenno ni Jesus ti biag tayo. Kas ti binasak nga teksto tay kakabsat, dagiti kimat nga mapasurutan iti tudo, alipugpog, bagyo, ken naduma-dumapay, ket naduma-duma a klase iti panawen. Nang nangruna kanya tayo, dito'y pagilyan tayo, dagito'y ket napadasan tayo. Nang nangruna iti pagilyan tayo, kasdalan ti bagyo. Saan tayo ang mailaksid gaputa, adda tayo iti baet ti taaw ti Pasifiko, nga isut pakabuklan dagiti napipigsa nga bagyo nga napadasan tay. Daduma mapadasan tayo signal number 1, 2, 3, 4, 5. Ket ti kapigsaan nga napadasak ket signal number 5. Kadagiti biag tayo met kakabsat, amok nga pada-pada tayo nga nakapadas kadagiti na duma-duma akita ti bagyo ti biag. Ngem ti tunggal maysa kanya tayo adda maysa nga naduma-duma nga wagas dagiti napadasan tayo nga bagyo kadagiti biag tayo. Saan nga agpapada dagiti kapadasan tayo, dagiti parikot wenno kapadasan ti biag nga intay sinarangit iti daytoy nga biag. Daduma makapadas tayo kadagiti riribok ti panagasawa. Kitain nyo man, dagiti asawa yo, kamsat. Daduma adda dagitoy nga karirik na
nga kuna tayo, kunak man lano, natal na, no agsimpa akon, ngim kasla na buwak mo tibiyag ko san, idinagasawa akon. Ang imang ko nga butbut ngin, dagiti babalasang pa, nga awan ti asawa na. No daduma, kas dyan ti karirik na tayo. Daduma, agsusupyat, dagiti pamilya. Iso nga ti makunak, no, agpa-reunion kayo, ti paayayam yo ket agawan ng lupa. Kunada nga rod, no, agpa-reunion kayo, Gaputa, dagitoy, ti pagsisinupyatan tayo, nang nangruna, kadagiti daga. Dagiti kinabaknang, nga no, duma, dagitoy, dagiti realidad, nga pagsisinupyatan ti pamilya. Marigatan ti trabaho. Iso nga kuna, dagiti daduma, di nang tumik ngamin sinaysayaat, tinagadal. Tagta, marigatan isunan, dintumi ngamin nagsalukag, kasi ti ibagbaga, dagiti daduma. Mabalin nga dagitoy nga kapadasan tayo ti biag, dagiti daduma met, kadagiti salunat. Iduubing ngamin met kay apo, numangan ngamin kay puro nalanit, kung kuna tayo, dagiti pinaspasan ng tumi ngamin, dagiti nakiburnit, kadagiti nalanit nga makan. Sinamit, tatangay. Kasjay no katin, marik na tayo. Amin tayo. Napadasan tayo, dagitoy nga parikot, weno kapadasan tibiyag. Ngem saan laing nga dayta? Ada dagiti mangyangan tayo, nga may papan, kadagiti riribok ti intero lubong. Kasla kadagiti mapadpadasan tayo, iti daytoy nga kanito, nga ada dagiti nasyon, ang may busor, kadagiti sabali nga nas nasyon. Ada ti gubat, aggiinagaw ti puwersa, kinabaknang, nga isot gapuanan na tibisin. Panagrigat, dagiti amin, nga matatao, kadagiti tunggal pagilyan, nga naapektuahan, weno naapektaran iti gubat. Dagitoy, dagiti problema. Saan laing dagita, adamit dagiti bagyo, nga mapadasan tayo ti biyag, nga no duma, kadagiti personal nga biag tayo, adati apal, pungtot, gura, panaging bubukod, ket dagitoy nga bagyo, ket isot pa kay gapwanan ti pannakarik na, nga kinaawan ti kinatalged. Wenno awan iti panamati tayo, kadagiti sabsabalin no daduma. Isot gapuna no daduma, numampay, adati pamati tayo, nga ti uneg ti iglesia kuma, ti pamilya tayo, wenno dagiti komunidad, isu kuma, kunatin, the safest place. Ngem no daduma, haan nga mapaspasamak, kadi? Oray ti unig, kadagiti pamilya tayo, unig, iti komunidad tayo, ken kastamit ti iglesia, adda dagiti banbanag, nga no daduma, saan tayo nga safe. Gapo kadagiti nga personal nga karirik na nga isot mangpukaw ti karirik na nga awan ti kinatalgen. Ket dagitoy dagiti pannubok nga napadasan tayo ngamin ti kinapudno ket narigat ti biag. Narikot dagiti paset ti biag tayo. Adda dagiti kasasaad nga saan tayo nga malappedan ngem addamet dagiti daduma ket saan. Masansan nga adda dagiti pangngeddeng nga aramidin tayo nga mangted kumawen no mangiturong kada tayo tapno maliklikan tayo dagiti saan nga napintas nga pagbanagan ngem no dadduma ti lubong ti sursuro pagalagadan ti lubong isot mangiddeng para kada tayo. Ket no dagitoy ti pampanunutin tayo kakabsat, may bilang dagitoy abagyo wenno dalluyon ti biag. Dagitoy nga bagyo ket balbaliwan na dagiti biag tayo. Isot makita yo, numampay kadwada ni Jesus tinabayag. Ngem iti dayta nga kanito dimteng kanyada iti panagbuteng. Nagdanagda gapo kadagiti bagyo dalluyon nga isot napadasan da iti dayta nga kanito. Isot anya nga ron ti aramidin tayo no anya
no adda dagiti bagyo kadagiti biag tayo, kakabsat, umuna nga kayat ko nga ibati, laglagipen tayo, uray anya nga bagyo nga may pasango kadagiti biag tayo, inkari ni Jesus nga makadalyasat tayo wenno makadanon ijay bangir. Kunang arte Ingles, behind the clouds, the sun still shine. Dagita ti kari ni Apo kanya tayo. Numampay nasipnyet ti tangatang, nalidim ti tangatang, nyem ti likudan kadagita, ti init kit agranyag. Ket kasjay kumamit kanya tayo kakabsat. Adda ti patalastas ti smart ba dijay? Kunana, adda iso na jebantay, Tagalog da ito, napaniso na kadagiti ka Ilocanuan, pa-load, kunana. Ay, awan ti load, jay, bangir, kunana, di ba? Kitinto doon na, mano nga tuktok ti bantay ti dalya sa atin nakakapsat. Kasjay tayo kumamit. Kaya tayo nga maikan ti load, tapno kastakit, ada importante nga matawagan tayo, dalyasatin tayo, tapno makapag-load, tapno matawagan tayo. Gaputa kayat tayo ti load, ada ngamin ti kayat tayo nga tawagan, anas ken oray pa'y mano nga bantay, tuulyen ken pagsalugan tayo. Danunin tayo, dijay, numampay narigat, numampay agdigos ka, itilingit mo, numampay dagiti saksakam ka makarikna iti sakit, aramidin tayo. Ngem ti daddo mangamin kakabsat kagura tayo dagiti biag ti bagyo wenno dalluyon kadagiti biag tayo wenno rigat. Kaya tayo nalawag dagiti dalan tayo, dagiti biag tayo, natalna ti danom a pagdalyasatan tayo. Ngem kas kadagiti adalan nagluganda ti bangka ket dimteng ti bagyo ijay baybay iti Galilea. Ket nariknada ti talna ngem idi dimteng iti bagyo amat maturog da, nabuak da, nagbuting da, nang runa idi makita da ni Jesus ket maturog nga tilikudan ti paggaamuda nga isut mangisalakan kanya da, nagbuting da. Amok kaya tayo amin tinasaranay abiyag, ket saan tayo kayat ti di makapadas ti bagyo. Ngem laglagipen tayo nga adda isuna kada tayo nga inikkan na tayo ti amin akasapulan tayo, tapno kasta ket makabalasiw tayo. Anya kadi ti karigatan nga nakapadasam ti biag, tinaglabas, ngem babaen ti pamatim ti karkararag mo, ibagam iti daytoy nga kanito, agyaman nakapo, kasladyak, kaslahang ko maipagarop, nga napagbalegyak daytoy. Amok, nga duma-duma, ti kapadasan tayo. Ti sinasantuan nga surat, kunana mabasa tayo, agsasao ti Diyos kadagiti karina, ti tunggal may sa kanya tayo. Ngem, agsupadimet, ti marikna tayo. Aglalo, no adda dagiti problema, karit ti biag nga intay mapadasan. Malagip yun ni Ari nga David, isuna ti agbalin nga ari. Ngem anya tinapasamak naikari nga isuna ti agbalin nga ari. Ngem numampay nagtalaw hanakayat. Ngem isuna tinagbalin nga ari pay lang. Malagipyo dagiti Hudyo manipod ti Ehipto nga ingkari ni Apo isuda nga ingkari ni Apo nga daga nga pagtalain na danda, upat nga pulo nga tawen ti panagdalyasat da, iti disyerto numampay pinili da nga isuda ti agbalin nga tribo ni Apo Dios.
ngem ti Diyos saan da isuda nga binaybayan. Anya ti karirik na idi dagitoy. Apo Moises, nasaysaya at pay, idi adda kami di Ehipto, makaraman kami ti litsyon, numampay tagapo kami, makainom kami pay ti kok, winawayawayaan na kami, ngem, agrigrigat kami. Isubli na kami ijayin. Mas lakas di ko masiguro, ti panawin tataya. Mas kayat mi pay, dagbalin nga tagabo, ngem kaysa nawayawayaan, ngem adu dagiti pagdalyasatan mi nga parikot. Awan mainom mi, awan makan mi. No daduma kastamat ti kapadasan ni Apo Jesus malagipyo. No mampay isud ti Dios nga imbaon, nga ibaon tapno kasta maisalakan tayo. Ngem gapu ti kinaranggas ti lubong. Isuda kat pinatayda. Inlansada, ngem gapu, tibileg ti Apo, nagungar manipod kadagiti tanem. Ket kasta kumamit tinamnama tayo, kakabsat. No daduma kakabsat, Apo, apay awan, anyaman na keng kakadi, ni malnid tayon. Kumbaga, digiti sao nga kanto, ket awan sa bibiyang ni Apo Diyos kanyata yun, tibiyag kun mabalin nga dakat ti bangka, akaduam ni Jesus. Ti angin nga isut mangiwasiwas ken ka, dagiti daluyon amang palned ken ka, ti bagyo ket awan sarday na, ket awan ti talna, iti tenga ti taaw. Tultuli ko kayo nga karitin kakabsat, agtured tayo. Laglagipen tayo ti kari ni Jesus nga itulod na ka ijay balasiw nga isot mangted nang ted iso na ti kari kanya tayo nga dumteng tayo ijay nga tilikudan kadagiti daluyon bagyo ti biag dumteng tayo asitatal na ijay bangir nalabit adda tayo iti balasiw ngimno daduma dagiti personal nga biag tayo kasla awan patinggana, agturid tayo, kas kakabsat, anamati king Kristo. Umay tayo ken Kristo, ni Jesus ket agsasao kanya tayo. No mampay nariribok, dagiti nagdalyasatan tayo kakabsat. Ni Apo Diyos, tagtultuloy nga manggunguna, ket magunod tayo, tibalegi, no mampay adda tayo titeng nga tibaybay. Isuat nga lagipen tayo ni Jesus. No anyaman dagiti pagdalyasatan tayo. Kas kanya kakabsat no amerisik dagiti kapadasak idi ubingak. So nga katkatawaan dak dagiti anak ko. Puro larigat ti ibagbagamon daddy. Wala da kanyak. Awan la sa bali nga istoryamon. Isu ti kapadasak anak ko. Isut kunak kanyada, ngem daytoy ti kapadasak bunga ti pammatik. No mampay dagitoy ti nagdalyasatak, agyamanak kinaapo ti karina. No mampay adda dagiti kanito nga nagkurangak kanyana, haanak nga binaybayan. Ket manipod dijay nga kapadasan, imbalasi unak, iti daytoy nga kasasaad, ket isut pagyamanan tayo ken Apo. May kadua nga kayat ko nga ibati ken maudi laglagipem, tinamnama tayo kumakit ni Jesus saan ti bangka. Ti kapadasan malagipyo idi July 16, 1989 dagiti taga region to. Idi napadasan tayo ti bagyo nga guring nga pinakleb na amin nga balbalay. No mampay natibker dagiti balbalayo idi gapo ka dagiti landok ngem tiniritir na dagiti balbalay tayo idi saan ka di. Datay poste ti National Power Corporation malagip ko idi. Di ungto na gapo ti dijay nga bagyo tiniritir na. Ket naperdi dijay nga poste. Ket kunana iti damag na surok nga 90 tinatay iti dayta nga bagyo idi. Idi 1989.
Grade 4 nak sa idi, no anak ang kamali. Apo, saan ka kadi amaseknan? Gapo, naawanandan, isut gapo na nga naawanandan, tinamnama, ket niriing da ni Jesus, niriing dagiti adalan ni Jesus. Isut sinaludsud da, isuna, di ka kadi maseknan, amalned tayo. Kitain tayo, dagitoy, naglagaw da, nagreklamo da, numampay kadwada ni Jesus. Kastamet kadnya tayo kakabsat. No, dagiti apostoles na adalan da, nakadwada, nga personal ni Jesus, ket naglagaw da, nagreklamo da, no da duma, kasta tayo met nga naudi, nga namati ken Kristo, kas kinunak kadnyayo kanya tatay, kuna dagiti taga-Ehipto, dagiti Udyo, nasaysaya at pay, idadda kami, ijay Ehipto, malanitan dagiti bibigmi. Ngem ti panagdalyasat mi iti disyerto, mawaw kami, mabisinan kami. Isu nga kay kayat mi pay, ti agtalinaed akas tagabon. Kas jay no ka dagiti karirik na tayo. Ngem lagipen tayo kakabsat. Lagipen tayo tikari ni Apo Diyos, maseknan ni Apo Diyos, kastamet laeng kadagiti biyag tayo, numampay narang dagiti bagyo nga pagdalyasatan tayo, narangsot kakabsat, ket saan nga mangted ti kalma kadagiti biyag tayo, laglagipin tayo ti karina, nga isut mangsilnag, mangted ti lawag kadagiti biyag tayo. Laglagipin tayo nga ti asina, ti lawag na, saan nga limitado kakabsat. Numampay na ulimik dagiti daluyon ket adda iti bagyo nga papadasan tayo, laglagipin tayo ni Kristo lat takuma, tinamnama tayo. Numampay adda dagiti banag nga saan tayo nga mailawlawag, ti tultuloy kuma nga pamati tayo ken Kristo. Ti ipay na naynayunan na kumapay, padakkilen na pay kuma dagiti pamati tayo. Tapno kasta no anyaman asumangbay nga daluyon wenno bagyo kadagiti biyag tayo ni Kristo ti agbalin nga namnama tayo. Tultuloy tayo nga agbyag nga kas mapagtalkan ta ni Kristo ket mapagtalkan. Tultuloy nga ni Kristo kumati biyag tayo saan nga dagiti banag nga bagyo nga dimteng kadagiti biyag tayo, isu kuma ti agbalin nga paset kadagiti biyag tayo. No diket ni Jesus nga isut nang ted ti biyag kada tayo, numampay adda dagiti karit daluyon wenno problema nga intay sarangten. Ket sapay la kuma tatitalnana, bendisyon na, babayen ti Espiritu na ti agtultuloy nga ipaay na kanya tayo, kas namati ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awis ti panagidaton. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayan norot iti imparabor ti Apo a Diyos tayo. Daton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti simbahan tayo, Central United Methodist Church. Ana iparang kadagiti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin hasagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman itlen mi, naragsak puso mi. Amen. O Apo, agpaiso nga adu dagiti karit ti biag nga kapadasan ti tunggal may sa kanyami. Agyaman kami ti pamati nga impay mo, ket paset ti panagyaman mi ken ka ti kinaimbag ken kinamanagayat mo, ti parabor mo ken ti grasyam kanyami, no mampayhan kami nga maikarkari ken ka. Agyaman kami ti bendisyon mo. Awatem dagitoy nga pagkapullos, panagyaman ti tunggal may sa kadigiti anak mo. Sublim tinananay nga bendisyon tap nagbalin damit nga bendisyon ti sabsabali. Ket maramid dagitoy kadigiti amin nga pa proyekto, ministeryo ken aramid ti iglesia mi dito Central UMC. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Sa emapu parabur mo, kas ipapatay mo, gapot basbasul ko, kastat manang tegutoy ayat ko. Sip nget ken liday, law lawen datoy biag, idalan na. Isip nget pukawem, liday kot punasem, dawit man dagiti amin nga dati kayat nagyaman no adaman dagiti ag board exam kanyayo kakabsat iti dagitoy nga lawlawas ag review may kay tisangot tapno may kararagang kayo kastamet dagiti dati ganwat na wenno nakaplanon nga mapanidya abroad may kay ti kakabsat tapno may kararagang kayo ket tultuloy nga ni Apo Dios ti mangbendisyon kadagiti bibiyag tayo ket kastamet kadigiti kakabsat tayo nga adda iti ballasyo taayo. May ramraman kadigiti kararag tayo. Sige, kararag tayo kakabsat. Man nakabalin ken naayat a Dios agyaman kami iti gundaway manen nga impay mo nga adda kami iti sanctuarium. Tapno idatag mi dagiti biag mi bagimi ti kangatuan nga panagdayaw ken panagyaman ken ka o Apo.
Agyaman kami iti gundaway nga impay mo, ti likudan kadagiti kinaadu dagiti aramid, riribok, kadagiti biyagmi, kapadasan, ngem adada iti daytoy nga kanito. Tapno ipaayda dagiti biyagda nga addaan panamati ken kas manubot da o Apo. Kidawi mi man o Apo ti panang bendisyon mo dagiti amin nakabsat mi nga agkasangay iti daytoy nga lawas. Dagiti nakaabot kadagiti anibersaryo da. Bendisyon naman o Apo dagiti biyagda. Yaman kami ti maysa nga tawen nga impay mo. Kas simbolo iti panagayat mo ken ka. Tultuloy mo kadi nga karitin dagiti biyag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Tapno nagtultuloy damet nga agserbi. Ket mausar dagiti biyagda kas pagayat ti pagayatam o Apo. Ti inda manen panang tultuloy ti biyag ti sumaruno nga tawen bendisyonam kadi isoda o Apo. Tarabayem kadagiti bibiyag ken kastamet kadagiti pampamilyada. Italek memet ken ka o Apo dagiti kakabsat mi ti Maranyon family ti daytoy nga kanito. Ti liwliwang kuma ti mariknada babaen ti santo nga espiritum ti liday ti panakapana ti paset ti pamilyada. Liwliwaem kadi isoda o Apo. Naynayunam dagiti pamati da. Tultuloy nga sika tinamnama ken pagtalkanda iti dagitoy nga kanito. Amumi o Dios nga saamo sila hamo isuda nga baybayan. No diket tultuloy ka makikaadda kanya ada. Nang nangruna dagiti bati na, dagiti pamilya na, anak na, manugang, kastamet ka dagiti kakabsat, ken paset ti pamilyada. Parukpok mo tinananay nga bendisyon mo, tilikudan, ti ipapanaw, ti paset ti pamilyada. Kastamet ka dagiti kakabsat mi nga agtrabaho manen ti balasiw taaw, ken kastamet ka dagiti amin nga OFWs. Agyaman kami kadagiti biyagda, dagiti tartarigagay da nga mapaspasayaat, dagiti biyagda, kasnamet kadagiti pampamilyada. Nga isot, inikam ti oportunidad nga makapagtrabaho da balasyo taaw. Kidawi mi, tultuloy nga panangtarabay mo, kadagiti biyagda, kadagiti pamilyada nga may bati da, kasnamet kadagiti ganwat da, kadagiti amo da, wenno dagiti pagtrabahuan da o Apo. Tultuloy mo nga bendisyonan isuda o Apo. Kamti kired salunat nga agnanayon o Apo aging ganat makasubli damanen kadagiti pampamilyada. Kastamet kadagiti panaglipas iti school year o Apo. Gyaman kami kadagiti anak mi nga naglipas. Dagiti agrib-review tatta o Apo bendisyonam isuda. Ikam kadi ti sireb ken laeng tapno ti inda panagisagsagana ti nasaysayaat nga masakbayan babayen kadagiti adal nga nilipas da agbalay gida ket sika ti may tan-ok o Apo ket saan nga dagiti bibiyag da o Apo. Wen Apo bendisyon am ti tunggal may sa kanyami dagiti nagnegosyo dagiti anak mo dagiti trabaho da o Apo bendisyon am kadi isuda. Ipaay mo kadi tinananay nga parabor kadagiti amin nga kliyente da. Ikam ti sireb tapno agbalinda nga nananay nga instrumento kadagiti amin nga pagtrabahuan da o Apo. Tapno sika iti mapadayawan kadagiti bibiyag da ken kastamet kadagiti pagtrabahuan ken dagiti negosyo da. Wen Apo talek memet kadagiti ada saksakit na sa gubanit da o Apo nang nangruna kadagiti amin nga kabsat mi nga kailukanwan o Apo nga makipaset ti Central UMC papapigsaem kadi dagiti napisikelan a biagda. Kastamet dagiti kakabsat mi nga dayti online nagyamang kami kadagiti biagda. Numampay hami nga kadwa isuda physically nga magyamang kami ta tultuloy kay panakipaset da ti presensya da, dagiti datdaton, dagiti suporta, karkararag da, o Apo, agyamang kami. Ti pakabuklan, iti Central UMC.
Kaya po, adu dagiti kayat mi nga kidawen ngem ammom dagiti dawat araraw sa ibek ken dawat ti tunggal maysa nga anak mo iti daytoy nga kanito. Kidawim mi kadi o Apo nga ipaay mo as iaayat si bubuslon o Apo. Tapno agtultuloy nga makita mi ti nagsupad dyan, ti addaan, ti pamati ken awan. Kitagtultuloy nga sika ti pagserbian da, ket sika ti maitanok kadagiti bibiyag da. Tapno adupay ti maikamang mi ken ka nga kararwa, babaen kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Well, Apo, pakawanen na kami kadi. Ketingkam panagsisina manen iti daytoy nga kanito bendisyon na met dagiti araramit mi kadagiti amin nga paset ti biag mi bendisyonan na kami pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka kas pamakawam mi met kadagiti amin nga nagkurangan mi yaman kami iti biag iti Central UMC yaman kami iti Gimong ti Ilocano Service o Apo. Dagito iti dawat mi tinagan ni Jesus nga manlubot ken Apo mi. Amen. Amen. Mauyos to'y biyag ket layos ni patay dumteng kanya buteng ko ikaten Apo ablunem to'y Espiritu liwliwan dayawen na iparona ti langit ken Amen. Kakabsat ken Kristo ti panagdaydayaw tayo ket aglipas ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Tultuloy nga ti bendisyon na ti kapya, ti ayat, ti presensya na, ti marikna tayo, iti amin nga kanito. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.